Kayak ada manis-manisnya. Iklan, iklan. Nah, dah minum Abdul Muthalib. Lah tibo di nan sajuak, makan kue Abdul Muthalib. Aduh. Ngapo jak makan, kok kalua jak ko. Nah, lah makan kue Abdul Muthalib. Lah tibo di nan kanyang. Apo kato Abdul Muthalib ka Wahab? "Hab, baa caritonyo?" "Kalau baitu kawan, ambo tanyo kapado Aminah dulu." "Sia nan buek aia ko?" "Aminah." "Nan buek kue ko?" "Aminah." Dipanggil Aminah dari balakang. "Minah. Oh, Minah. Minah. Minah." Eh, banyak teh Minah siko.